ad nruḥ ad d-nuɣal, iqubel-aɣ. Deg-s d axeddim, deg-s ad kkseɣ lxiq. Ad issineɣ tamurt. Ur yettṣaḥ ara tuffɣa a yelli. Acu tebɣiḍ ad m-d-iniɣ? Yella. S leɛdez i t-id-nniɣ. Ur tebɣiḍ ara ad ruḥeɣ? Xaṭi. Am iḍul kan ubrid, ugadeɣ fell-am. D aya. Ma d annect-agi i kem-iqellqen, xas kkes aɣbel. Rekbeɣ yid-s acḥal iberdan. Walaɣ tanehra-ines. S leɛqel, ur yelli ara d amcewwel. Acu-tt nnehta-agi? Ini-yi-d. Acu kem-icewwlen? Ulac aya, nnehta kan. Ssneɣ-kem a yelli. Ḥader. Ḥader ad teffreḍ fell-i lḥaǧa. Ulac ayen yellan, teẓriḍ, ma d-izzit fell-i lḥers n leqraya, ttqelliqeɣ, d aya. Acu m-d-nniɣ iqelleq-ikem? Ttxil-m, aya. Nniɣ-am-d ulac ayen yellan, ulac ayen yellan. Tuzzal n wawal-agi wacu? Akka i s-yenna winna. Ṛebbi irad, nekk kemmleɣ-as. Ah ya ddunit ma d kemm aya. Tessewḥaceḍ, ttagadeɣ-kem. Win teṭṭfeḍ s waɣbel yeɛya, ad tessuḍ anda akken i terkem. Ah ya ddunit ma d kemm aya. Tessewḥaceḍ, ttagadeɣ-kem. Ama yahwa-ya, qleɛ-itent, rẓ-itent. Ad dayen.